بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله يعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا ولا إله إلا الله تدبر روحنا بالحق أنزلنا بالحق نزل وما كان محمد أبا أحد من رجالكم فآمن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لما إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ بتنغرونينا بالله تعالى نعم من الشيطان أنا كيس تان تبي تجاه بيما الرجيم شيطان مين كلام بوم فت نيم على يجرا بيتو نعم بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم الرحمن قل ادعوا الله الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى الرحيم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الأعراف آية كم آية فلا يوم بعدم ثم بعثنا موسى على هذا لي مهمل من تنفلو التنبي كولا بتقوم نعم حتى نوهما حتى أبلا هود لا حتى أبلا صالح لا حتى أبلا شعيب لا حتى أبلا سيدنا لوط لا ولا مغول بحالة كولا بتقوم كان حتى موسى كي من بعدهم وطول بيكولا من لكو جندا تكتي موسى ني فرعون لكو خبارو ينادي نور كتير كا هولكي سيدنا موسى كي فرعون بآياتنا ني كنا كاوكو كونونتو نا موسى كي ولتي إلى فرعون كتربي وليد بن مسعب فرعون تو فام وليد بن مسعب كرما بانجي يها مي فرعون تو كيرين تخرخر لاتي مهو نا بكيرين مهو nim mansalemu na ha mansa yake misra isafol mako fir'aun nim mansalemu aha mansa yake atodi mansa yake iran isafole wole mako kisra iran mansobe isafole mako kisra rum mansobe isafol mako kaisar misra mansobe isafol mako fir'aun yaman mansobe isafol mako tuba awa fir'aun nyin isafol mako fir'aun musa ato fanga mu walid ibn mas'ab asurno ko ramsis sisani فرعون موسى تقول جوتي أسمنو رمسيس الثاني تقول فام وليد بن مسعود أوا أتانا ناتا سيدنا موسى كي فرعون أني مسيلة نقول وليد بن مسعود كاوكو كونونتو هول دون سيدنا موسى بلو كهنا فرعون ما حكى على كان تقولين يا سيمو بيا رافان تبايا وكاوكو كونونتو سغو بيبي فورين كتاب سورو نينتو kilimpet wala bigi wonte soro nyinto wobe soro kotato tasi ibe ma jansayo inshallah ko ya firaun qala musa musa na ta bange silen ya firaunu wonante ila firauna ko ngaki firauna ma wo malaihi ana la jama
ala la jama mohol نعم fajalamu فجلموا wol be a kafiri ya to yigente ya ke biha na kawa ku konon to wala ngamendi Musa maka hata heka نعم anjuru فأنجروا ala hada Muhammad ba fele roke ba kaifa كيف kenya menna kana akibatul mufsidina كان أجوبة المفسدين tinyar la wala banga keta nyadi ni wala mu firawna na la mohol ta manke fusti fo halagu نعم وقال موسى Musa na ta bange silen ya firawnu يا فرعون wote firawnu نعم إني konte Musa rasulun رسول kila le munti mi rabbil alamin alamin. afatan dal fi rabbi da manso نعم inna ki karmo ha bange ko sidna Musa alayhi salatu wassalam نعم kafa bota ya Madian نعم ana tata la dal ta yen konko turusinda konko kan نعم ka ko ta hambati ni tata ki hata firawna ma نعم firawna molemu yandante ba bari iha kila da siyama bara kun folo Eh. hali kana nin fatiyala taha نعم iha kuma so ne yarin dante gaye نعم ala ko fasi geto gi نعم na man jeto ge silen ani menga kan ngola No. ngo kyala نعم karaba ge sinna Musa alayhi salatu wasalam na rin Misra No. sota na yale makisan atata bige No. atata kila yin nasiyama ide wulta ta firawna ya Mm. hakato beke No. foi te firawna masto ma basto no No. isagiti ko hakki gibe mutari Eh. hana tugun wokoda ko ite firawna masotono No. ani na ta ni rameli taran bundala ha tatabeta tabakono keta onyali garde ngadi bige sile نعم sa fa ko jomu yite sa ko nte Musa le ntel tumbe firawna bulu jannu No. dinyala نعم bara ala ban tankiya kan benare walsa muta ko afundo tanyama نعم kama bange ka hata halin sago men ke ganna bi firawna masotola No. doli ko No. ka hasan fula kele نعم aman firawna masoto نعم hakki sembo bala wulu نعم ana tana na occasion soto silen No. ha dum ta firawna kumma ala palela ana ta fo kilen ko ite firawna ko nte mukila le ti hafatan dal fi be da mansola نعم ba otuma banta fo ka tel mu da fi be da mansola نعم haqiqun أجيب nyinne be hawla mayarin ala على nyimma alla aqula ألا أقول kun kana fushi fo ala allah على الله hala atalakum illa li haqa الحق fotonya ala hanki wala ko ngole dan tegeye bari te fushi dem ben dia hala atalakum na manke tonyati No. sina Musa hu dan tege firawna ye نعم dolo ha afasara wonya نعم dolo ko haqiqun أجيب ko nyinne be hawla mayarin alayya علي do ha alawake alayya leti نعم nte Musa ma an la aqula ألا أقول kon kana fem fo alallahi Alallahi. hala atala fon siri yakun illa la Illa haqa al-haqa. foto nya nakila sieto iti firawda ba نعم inila mansa baya ite nya ko ifa nya ko to bi nya wona نعم barwo me aken ta hatta no fo نعم mem ngam kuma fo men te sahabati ngala altala kun ko ba ko ite bi maslandin bi نعم gariji atukum adi gi itukun gariji itukum sanyi nte batana atelikan ite ni la muholu kan bi bajinati bibaynatin dalili ge doti No. min rabbikum min rabbikum hafata ali mari gola dalili jo mamoti men bayi talabani na ta konta mukila alti fe men nyon na manfo نعم fe ha na dalilu ala ko mo so ma jame نعم mbanta na dalilu doti ni woni mukawa kuti ala ha men do dumbulu ko ngana dan tegeye نعم bara folo janni mbe kawa ko kela folo نعم mbe nyalla ku fula نعم bol dan tegaliya نعم a folo ala ko mukila altitema No. hata gondia atala kilima نعم a fula nyogo farsil bani israila نعم farsil bani israila barisango lubula mai mai ntefe ngabo misra jang ngata am faso la nure mukana da bugoti نعم ba munna kana bange نعم ko banisangolu نعم hatara ifasunte misra نعم bad sidna yusufu نعم na baba No. na menketa misra na ge afadi ngi ja fay ala jolon kolon kono No. akista kolon kono No. ha bota anata na mondo na ta tombon No. anata na misra misra mansa ke wolun wola premier ministre tata sansahato نعم anata tsala bulma نعم o khiso hajam na ala sonta si siama swatu yusuf kono إن شاء الله wo anata tu
misra no silen ha man sa ya soto nam ala man sa ya story ngana ta kila la taha na awuluba boluma baba ma ba utma na banta fatu nam kwa baba na la moholu be kana sila bari li be kana abukana ndugo kan kana tra misra nam man sa ya ka nam kara banje ko lun ka baba ana baba bonso meli nata dole ko mo bi woro la dole ko mo bi woro la nin fula nam na yakuba ni wole nata atati ba hata hal abula dinke tan nin fulo ngili be la ba wolu be ay be balori dinke tan nin kili ani wole nata hala na yusuf ka misra dinke tan nin fula ani woli be din sile ba hatara fana be banta gidu wotumo woli be din awa wolu woli be la kafra tele dimbaya na yakuba la dimbaya la kafri wolu mo tan mo bi woro la dole ko mo bi woro la ani fula nam awena tunu na silen na yusuf la mansa ya wa to tambita ababa fatulun ko la la mansa ya wa to tambita wonna ta tu misra dugo kan silen ibe gigida han firawna wa to na tasi na yusufu kani na musa wa to tema sanke menani ko awe hagido ko kesilem firawna ba kunna bola to menna ha tare banta ta hammo o wuli keme woroni ko bi woro la ne mennata wuli keme woroni ko banta osi munna ta ke firawna banta man ya ta sile anati nyatilin lunta wolella ba lunta mamandi lunta mamandi dikati ina ta wuli ke gongoti non sile ban sangolu bara gole wo bara gole tele ba keka bullu farajati anin fut anin hakurulu te tele ba beke na musa ala na taki firawna alayhi salatu wassalam ka hana afoko atara bantaki akan halanyin ka brisango men liba bulu jonyala akata hibula afe ibi hata faso la sile habo misra ta kanan ba otu me faso mu kanal leti ni wole mu atore shamt ko hata no ala ko habo ikum madi namu gala na kadi jitu kun fononte mbanta na teri kam bi bagina tin daligeti min rabbikum hafata al mari gola farsil bani israila mbati matare habar sangolu bula mai nte fenga ta sham qala firawna na ta fo na musa in kunta na hatara itarata jiita isene matan teli kam bi ayatin kawa kudo ti men baita la ko kila la muiti fatiri ha na ti ha la nya ko to ngajede in kunta ni keta mina sadidina to nya bangila ti la bangi ko kuma kan into ana ta ko yo ko dalilo bembulu dalilo bi ko yo kawa firawna ka ko nya be mba ko non na musa ala do ko men babulu ahata ka ko na dalilo ge firawna ka ko ele dalilo ko asemun ke kon sa faile ninga fai aseke fendo ti nyako ka ke fa alqa asahu na musa na tala do ko fa silen fa iyahiya ko fo ite do ko gele silen su ubanu abata ke bida kumba nyinti mubinu memela ke mera nyakoto karama je ko na musa ga do ko fa nyamenna do ko ma falin ta ke bida ti ha bar bida men nyonte di a hadayele ya hadayele firawna na la tambung sambung fa ma ko fembe fe na ko karama je ko tumo firawna ba asima ya siama story hala nyinka wala hatta la ame kura jonge hampo non te se murtili wala kera firawna la murti saboti firawna wato ba karama banje ko dol ko ka san ke me woroni ke san ke me woroni ko soto le sid bar san ke me nani gema ho kele man sayala wato san ke me nani bar san ke me nano nyim fanan kono lunki nga mangadia hali kundimi maso ko kanta ko fana na bakela ko tribida o wala ha yandao ko ana rabu kum la ala ntel ma dal man sabati fo tribida lo timela sas nyakilin ko ka atole kan sena musa na la ka ko inata ka fana ta ha do kofi aha do ko nyinge ko su ubanu abanta ke bida ti mobinu mebe dan kira mayari ka fo keta
aha da ile firawuna ma firawuna tarumta ge ma hasoron hasilan kono bayo akono te ketam kono bayo hamuta wabe ni ko kafi kono bayo hamuta wolun han abulata ge to atala ha ge bita kunna ani kono bayo manfata Allah ma fali ndori na take mo wo me meta hakoka han fo tilibina a de kesile luwon do sinya bina da se ko ka ta akisole na take sile ha do akuma tilibina ni asta ko ka sinya ke kafi agirete ko ha muta wolun akono boroborata tili sinya bina na so ketilo Allahu akbar karamo la bangi kafu keta ha na ta ko kudo banta da paro be ataya ala man soho hala gida folo ha to afare mala folo nasi geto di kana bangi mun nasile arwano kono Musa la do konyin sa ko se fa kunna sinya saba barke ya kilinti jang ko fa alqa asahu ahala do ko fa idahi ya fu se do ko ge su ubano abata ke bida ti mo bi me bela kira bida to ko ja ba me ala su uban bida ke le to ko asuban munna habida fu jang dula aya kutato iko so tu tahato abelarin no ko ma tilika biyaminaka ya Musa Allah hadali kafata turu sinal konko kanyamena ako ko ma tilika biyaminaka ya Musa qala hiya asaya atawakkau biha wa awshu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a hayatun de fono kafana ta tirusi na gongo kan ala ha manyininka amma manyininka ka malondi ate do ko le babla ni do ko le naka pour jedna Musa afundo hatu tenkundi akan ta ha fo sai gari fan sale tumbe mbulu wo ha afundo bo anyama atala ha manyininka fo ko matlika biyamineka ko mungibu iko nyoko no te buluba jedna Musa hala sa ko hiya asaya ko imenge to kono do ko kodi kola do ko ko yo ya lo niamu maininka mininka ro killing jabo akaki killing lati barka ba jose na Musa mandang jabo ma no jabo la siali na ba ni mo ho kuma nyo ya be diari jabo la siali na kuma nyo ya gwati ja kuntula bule kata ana fitafani atala se me dalila atala se me dalila ya kuma to saba akoko hiya asaya afolo ko nin na do ko anata mva amunla kan atawakko biha ko se masoron atilla wala yo sen tinta atilla nim nganta ma na metanga soro kan hata kilindoti wa ahusu biha ala ghanami nse fila jiri fitole fanan walu natilla na be haade fanangi imagi akumo do lawo fanan no tatala mama ni kawo kuli fiha ma'aribun ukhra haju kutafanga benye do ko ina koto men ni ndekili soron do ane ha giri fitu la walun na be gane ba nim be ganda man siro jamemma ase ala wala ala ko wa jolong be ganda ha kuli fiha ma'aribun ukhra ko haju kuta benye giro ni na kuto men ni wo fante kinti moti ko jiri le fanamu ning lundo abe belering abe sa kan to la tuba men na belering ahage sino watambitama ya men na ka hage sinya killing tuma tatana abe sino woto ka bi kullara la be hama yiro wulita fanya hata turma ba ya hago sa fa ni la sina Musa dafe ya la hayo dole mo wa haya ni hayo kuta wasiya ni ta be abu man si dole fo inshallah ko keta ko farambala atana mundala akoko kala falqi haya Musa ka kwela doko be mantakira ma kwela doko le awa faide doko fai kwa doko fai yamena faida hiya hayatun tasa ma jaman subhanahu wa ta'ala ko fa ijahiya fo isa doko ge sina hayatun abata ke saati tasa membi ila makana hitama ma jaman subhanahu wa ta'ala kala atana ta dale kuzuha kata ya Musa ite Musa sanu uidu hansala sagi sirata lo ula akenya foro ogen sala sagi doko ya sina Musa hibiti hadokota aha sata nya menna ka ba fi yom tatara ko ita fi yom tande ada ko ne bitan ninja mena no muda ko la ya khafu la rijal busal kila mo ko mesi lan tebu ata
ko nyola dum do ko da kono ha a jare mutanya men na mafanta sada kono a jare mutanya men na mafanta ke do ko Naam. kindoti akono ko haya ko saya Naam. alon sa to ko general de bara ha difference silen ko bida wole fota firawna dingira sa le fota non dingira abe larin sotu namuli fananto ko falamara aha tahta zuka annaha jannu walla mudbira wala mu aql elan soro fananto ko kafi sidna Musa ha do ko fa ya menna tahta faraaha halage tahta zu abi mahammakanna ka annaha ko do ko janu iko sa mesenga lemu membe tariyari la maharola wallah sidna Musa hiko no hata haye wala mu aqab amang iko fele aman saji ko atata saja we bilarin so na bulto may janu fala ton hayatu fala doto subanu fata jam different mun na tawra ba nyama janu sa nyene ngambe no ndi mo gol nyama awa ko haya foto ga menna karamada banji ko haya foto ga menna anin janu foto ga menna non fota ni atala te modi gira atala ba entraîner la do ko inna kula to menna ya halon janni be dalla fengana ha hanya fe ha watindinta ko di aw wato wota silen atala ba dan tigala inja menna a haya kumo fonon ne awa mungaka hasanye ne ngafana fo ba sale mum ku ngabu fe men sa da ele ha mo gola kunu ya sa nyene ku me fona bare a hala halole yitas Musa la no sale mu minti ne ha na ha bula yame na son kumbunya ba na la kumbunya wo mala kuri la makala tariya yalo sa nyeye iba gonna wala hatari sa kumban awanyin ajigo be babu kumbunya babulu la mahar sa tariya fana ko fana babulu wala utamuma ala konim a bulata firawna nyakoto anala kumbunyao akanda la akumuto hafa tumaloni nje mbora ba masoto awana hatari firawna ti ya hala bibo lama Naam. karaba nje kasabo le awa munga kana atake su ubanu tibian sile firawna kenya koto firawna kenya ko suban don na beno ko bida doyin ko sa nyene aninsa simple le mot bida sile munga ke karama ba ko ha bida sugan digam ha fo ikana sa inge sa bela kafurin ko bida le mirin hasiya be bida mirin la hasiya sa to ma be wala hake na ibe bida gela ba na ko sa ya bida ase fingile fa kuno sa fingile wala hake ko kafa bulata firawna nya ko ta ha bida nyingi ay finding abata da yela ha akono burta kisam namu wannan ja yadahu ayat ka ku kilintoti ka ku koronto sagile bi jamko mbata kilinge fodo wana za ayadahu wannan ja yadahu ana tabulo fananna bo adabo koto fa ijahiya fo isa bulo jele silen bayda gu fanam bengali na belenkene mayaran hagali linajirina felellali la salani nata munke anata nyim fanan ke ka kuti na ha bulo dum adabo koto ko nyodo adabo koto na ha la bo nyamenna asege mo nyanya to geno hacha singali a normal sebo na ha du nyamenna tu a sa tu untoy a ke ka akonyo be yamen ka fu ka ku fula man ta bono awa to le nyato qala al malau jaman na ta fo silen min qawmi firawna firawna la mo hol nyama inna haja kay menge te Musa yin la sahiru wallahi ni mu korte no la baleti alim bar mem londi la bati ala kortera no kortera donc maji ata la ka ko mafali hakke kortera na ta la mo hokanda hali hato nyaadi wallahi sama hakke ko kutati yuridu abena firin innala an yukhrijakum ka halabo min ardikum alla misra banko nyinto dugo nyinto fama jata muruna ina ta mun fosilen ka kalim be mun yamari kela nyina kuto bala ko kila bi wala yoti telefon ha fa na ta kila menna ya to gondi ya wonti la program to tu ala ko se nyangini nyame na silen ni ba san ko la ni be men kala la ibolo nyon ngila wala qalu iko nyonye arjihu
abe larin dula do ali ngafo Allah saari arji نعم larin la do ay larin teri ajang arjihu adugundi abe fasarki نعم iko nyonye arjihu arjihu firawna yemen keda kom musa nyin dugundi folo wa khaw ana bari na hakili men ba fieten e dugundi folo la ko nya dugundi folo halim man kortoyla نعم be mun keda warsil hashirina wa arsilu hasirina jama madennalo anin korte londila madennalo yahol ki fil madayini misra sate tol ko نعم sate mesga men la bala minindi نعم ya korte mo hol mel be karanding mel be tagala wolu madenna نعم ya ko mo hol ki ya taw maden نعم raba je ba wato نعم itelila wato bi malondi korte london نعم wala ka tala fananga kawakudi sidna musama men si la korte be tinya wotumo نعم ya tuka madandirla wolu membe kote mo limaden na wolu hana tatki kan bi kulli sahirin kote lon na beti alimi bal mem lon na bati akoto نعم aha membe fora na mem karanding ti wote de نعم abi men ngala be ba njana ke mengete ha mem babulu na manki karma kumbati memalo نعم aba kafo jata karma banje ko hakila ki نعم misra sate mesen akumba kila tabeto نعم kara korte kara mo bali be luhundi wotu jammenna No. be tatana نعم kara banje ko tata ko hamu go wuli bi woro wula kasari korte mo نعم ina ta examen ki tema hila examiner hila saka ha men sembo mo men ta ha ke hamu wuli woro la sota نعم mo wuli woro lo sana No. ko le faranna sa hila saka ha hamu ke be woro la sota نعم ke woro lo fana holu examiner nyon tema ha mo bi woro la sota No. mo bi woro lo silen wole na te lo sin na musa dunia be silen ka ta tribo ni tiji woni marani buluba mo gonti ge mel ha korte ya no masya won نعم awa ina tafsile ka ko be mun kala ko ngai lo musa karto musa ko manta so نعم ka ko nga wat ki dola ta نعم musa ka wato la نعم be bala wato menna iko musa ko te musa fan ha wato la ko mo inna mo idahu yawma zina abi soro ko to ko نعم ka ko te banta wati mella ko nga ke masitir lung wato نعم wala ti feti lung No. be si masitir lung men ya lo feti lung be si masitir lung mo ti ga mo ti ni be si masitir iko salung نعم be si masitir lung le ko la salung ko ya ha choti No. jama be mo na be sa tin ding to ba sa te ba to be se na sa te ba ko no lung le habo no ko to نعم kili wa ka ha ke wati faranti ko walla hatumo No. walla hatumo wati le moti nya la kan fundimba nya sembeti ba be se fenga to yo walla hatumo le No. ba mo do bi nin tilo ko ni ata me fenga to ge No. do bi nin tilo mam nin su faran ba ta me fenga to ge bar walla hatumo ke be sa ge to نعم ala ko to nya ha sabat نعم o keta a inata nana wodingira to walla hatumo salilum jamar hamano be bige hanna ba to me mi ta mano bi abandu hataki نعم ala ko mo kana fo ko maki نعم waja saharatu firauna وجاء سهرة فرعون firauna da mo honna tana silen no la korte tigo inna tana na firauna kan silen ganni be tala musa kontro نعم iko qalu iko a inna la ajran إن a inna la ajran الأجر ya la sarado be ba lana لنا nteliye te firauna sarado be nteli korte karamo ko nyiliemba in kunna In kunna. barisati ninketa nahadu ghalibina الحالبين ntele keta nindilati musa ma نعم nin tele tata nyi musa no نعم nge bala contremento nin tata no ya la sarabe nye na kilo yinto ba No. na noro yinto نعم ala قال e ba mo me ku ke fuye wonya نعم firauna ko na'am نعم iyo saraba ni bari kada ku tafanga baliyen aliyen men ni al sarante kilin tinte ya No. moti innakum وإنكم wa innaka folo menti katel fanan lamina al muqarrabina muqarrabina. atele be kere sutula stuyala timtela butu نعم na likata ala ka musa burin ala kunya nyinto atele munda fe mo oti butu No. da fe mo ya joma moti ni sa o eleta No. dan ninte firawna be baro da mutala No. mo men furfuru ba be tulan da fe adun kum mabu na pale kono No. atele نعم ni ura fanan sita mo me le banna bolanya atele نعم al da fe ya dagal joti aha wali ne mo me atele sa wanke inte ya
mo me la bambolante ya fatel fa ka fe o ke fo korte mo ile balu ina ta fo sile itahari birana ini Musa ani Musa tata ba da fe sayyidina Harun alayhi salatu wassalam ihilo biratin kanyamen nawo sayyidina Musa na la doko nata ifanandi la doko mesenga ni la julolu nata ina ta fo ina ti lo safola ko be hi lo safola ko mo si lo salo to yame Musa na ta mo fulu be drombiga jamar hamaro be nyabe lori to sule non na ta la ma de maronte no ma de amaso ina ta fo sile ya Musa gaba ko ite Musa imma antulqiya fo ahake ifolo hi la do ko fay wa imma an nakuna no te fa haken telefono hake nahnu mulqina telefono hake failati ya to sayyidina Musa sayyidina Musa ha bange alku alfolo halta fay ba mo man kan korto la mo hol fani afola ni na be nyonna kito la afola to afolo hata bro na prata ta afola slen feu isam tablay inata mun kesile na ti tebe ina ti la do ko fay falamma tuma menna alqaw irila do ko la fay anu ali ila jululu saharu ayunan nasi ya hamogoli nyaadu korte julohoni do ko mesen wala wastarhabu ya hamogolum la silan wokunya wala waja'u inatar inatir ke bisihri korte ya barati agimi menga bombete ke nyalo de ha atala ha femi mato ka habu yalo habu ne utuma de ko inatana na korte barati menga woli do dunya ko no wolum fentige menga bu korteti hasia wol mo woro bi woro la korteti ka fo ke ta nyamenna wa hayna karama banje ko non سيدنا موسى بلار آية دو تكوفو أوجز في نفسه خيفة موسى كفيه لدوكو فاي حجلولو فاي بيك تسا مسنين ساسيلين من بالا سالا بيسيلانتا هي نمو لولا نسمو بنيا بيمو فلا كفو كتا سيدنا موسى سوغي تسيلان على صن بميتو مارسيلان جو موتي مان سيلان دوكو ينين يادي انين جلو ينين أسيلان تكودان تلا أفولو nate atana do ko fay sai wala be kila sali nate ta kila sati do en farmata ke sali to nya sa ni fari nya sa wo ste fatambo nya ko hasina ni mo bante fatambo igi be kontila korte mo holet ko sila mahamuta halani mfanankan mo holu jana sila menke do ni la korte nya no wala mun do ko ni juloti aslanta jannati faloha afana ngata fay wulikana faraha hibur hata ala ni mo aslanta jamaa farata habeta hata mo manso silati bata fay la mo megala wala jotu wala gana kanye wosilam fulo da habuta ala nata dali silen namu nata ya maro wahayu lataha ila Musa ma an alibi asaka hali kana silan ila dokko fay anata dokko fay aha fay nyamenna fay ya foi sa dokko wajele silen talika fuma doluko ko talaka fuma siddo bilado siddo bilado niko ko talika fuma non talaka fuma abe fem kunun na yafikuna ya men dabaro mayelema mo nya ko dem fan nya mayelema nyame afako ha fenge bo kenya do ma halaki nya do korte mo ko sa ke nya do kama banje ko korte mo ko ana manga fen haji go ma fali ase mo le dabari nya dabari ha mayelema nya ko ta hake ka telemu bari sa tara fenge ba haji go ba korte mo ko sa ke nya do ko foi sa gi ko ala doko isena Musa doko firing aketa saati saani wulita itele kan femmen da barntiya mayela mawonya hake mol koto nya koto saati atata obe kunu kama banje kunu nya fulale bala doliko ka tata da yele doko mesenga meli be faita ni juluru ibe keta sabi woro laleti ba mo bi woro la haita fay ka foga da yamen naw atata sali kunun na hamen ta fe nyoba hola kun na hamen ta kono ma ko
ha kenya la hansa bi ro lo ko ta kunun na kono hakura ika man fen fan la kunu ani lo sila hada ele jama ka fo ke ta ya menna o man jama tusu dolu ko nya dolu ko ka man sa control la kunu ndi i ga dabarinte ya membula sa nyilito na sila mahamu hor nya koto hole be buru ha be la kunu ha bo ha be sala buito na hada ele menna ila dabarinte ya membu wala mala watinya na hada mi menna watinya doko ma hatu bayin we are in mo koto sila ni ngulu no ha fasaru nya ya ha fasaru wota sa taw nga huo keta nya menna فوقع لحقهم wono dingira nyinto ala hada ko waga la ha ku koto nya na ta sabatino halan kena maya mo oliem no lemu sinna musa la doko to nyati wo batala ma fenna ta tinya kanu firawna na la go tarta ya maduna e men barala magi fahulibu firawna na la muholu musa na ta no soto ima hunalika dingira no firawna na la mohol musa na ta na no soto ima ana la korte mo ho nyila na mo kotalu ina ta nindis na ta kima dingira oto wangalabu firawna na la mohol na ta saja habu dingira oto silen sahirina ibebe do yari ibe mali yari bani ini kele nyogo yi mori ya lo mali yani do ya lo bari korte mo ho linteli ba woni ken tubi tali firawna na la mo kota men na ta silen ku geto yama ani lannanti abalo yama atala la kutani musa wala na tsagi silen do yaka wulu ya saharatu ala dali ko non dingira ko korte mo nati fam fai senna musa nya ko sajidina be studio boira atala e yalo mo mel tu musa homa kafiru dunya be korte kuntigo wala keta dunya be kunna di e fananti urala tara na mo wala na li konna dia tege menge abanta ina ta mumfo ile boyiding dugoma ibe suido boyda atala e hatubi halimane atala e kifanda tege musa e talu ikono kisan amanna nte banta kon dia rabbil alamin da fere be da manso ile o bangi fronna mo holu nyabi la sile ibe suido boyene italien do ko nyinde la ko be mutari bari mela ha do ko mayna ma hake saldi wol fa banta suki ku mumbe mutari sile e ko kontre banta gondia dal fe ga da mansuma ka fi ko fo nyamenna ina tanyin la kan ko rabbi musa barnin ko da fe be da mansum be musa mari ko le ma haruna anata da haruna ya wala ka munna ala ko ba firawna na banta fala mo wala ko ana rabu kumula ana rabu ala bina kate mu da fi be da manso ayanda ta ha hofo awe na tanyin ne difference la siren ko bar kon awa be son ta la mari giyama dunya ko wolu muslim be bala kontima be son ta fo cenda musa na tata sinna haruna wala ke faranga haruna ni musa to fo rabbi musa wa haruna kombe musa mari ko ma ani haruna me manso non dingira le firawna halo kan tatima queen tatima ige atala kutare wono tona frana ta mun ken silen nyaro de mansa jahu ani nyato nga kunta jahu fankoto bambanna ase kusi faineke kafa haje ni libanta to gondia musa marigoma ibata kulai asokita kisam ko musa be kala sabuti ni la to gondia sabula population be hamutama abu basu bana nyadi anati hakilu frape hi fakilu wan pilan kumola hake fankoto bambangati bari akan hake jamatati iko kisang Firauna ko amantum yo ata banta to gondi abihi musa ma qabla ana ajana lakum janni mbedi nyala aliyen to gondi ama te to gondi ata alma usuza so tantema ana ta mun la dafe inna haja mbanta la ke uyalo aljana ku men kete nte nya koto
la makrum la barantiya do le muinti jari fa makartumu adeli korte mo wol ganda barantiya mento sitinte kamani na jama fil madina misra jama no sate nyinto litukhruji ahalaha ala ko false sate kono mo wol labo minha sate kono ana dia ala hala boy la dia kunna fa sawfa ta'lamuna wajibil masina lon kume mal sotrande yari fan kafi Musa hakelo tegente majang hamogo fakanna hiburo men hata hatunemma santanga nyingono yari fa tumba tele karanna nukunto ali karamogo le mati ahalon kolulu na la bena anti firawna la magala na hanna ma amfana njigo ma tele ti korte ya buloma mba tele kirida ma yari fa hali karandola ma ali karam men nasile ahol la mara ali kota contre nyamenna agena no wolda ala ko fali sen na jamono be to tinya jamono hakati le tati sanyi mbatan kun filali kamma mbe ku men kela lan so kyalla ka fa fo nyamena population be ko tonya nyembe nyalla na satellite nyale be nyalla satellite nyala ima ga hafo abi silanda la manse ya tinyale a hola ko tede ba na hafo kala manse ya tinyale mu hodin tira lala ka munya ham bonna ba men ani men be manse ya to le be lala ka ba to ni tira lala ka bara honu hunne ko atelin tede kalbe nyalla na satellite nyala ge kono mo holla bo ba hutu mo dunya be misra le hadi mo be dia to ko be mo wala bala ya albe fa na ni adam a hawle pilan kesile masa ko be za ke onyare moho fan koto bambanda farambe sa to isa tara kudo ba ni dote abinya la hajama soto mensa madema wo jamama atikilmya nono asemunke nin kudo ba tanya men nawo na hali wo iba telefon ma asaki jama ta silin jama men ba ko alko fo sa madema ha hakeloke ameso mu hato nyata funi antara tata mutalu men nasile asa no nya wala hafira no soto non te na son tan jama atito gondiata jama wo bebe to gondiala ko le nim men to gondiata ala pourcentage ba ko no barajula barahi bang hamu holla bang bar pilanga na bandola ala ko ha sago ki jama no namu la ugati anna aidiyakum ana ta mun fo yensilen hi ko ngoy ma mo woni jakoto afolo kali bulolun so lu kuntu ani mabi warjula ana ali singilu mini khilafi bara habo no koto nsa ke nim benta men bulba buloti ngo kuntu ha mara sing kuntu ado mara sing kuntu e bulba sing kuntu ha mara bulo kuntu ka ma ke lawnya an dolu ko karma ba ko dolu ko ka ha ke dolu ko ka ma ke summa la usallibanna wo ko la konsena ali be gandang hali bambang ajmaina ali be la kafrin abi aya do to fuku fi nakhla tamari ju kuntulma ata munke kana ti bi bulu gangan ne ko poto hi gangama ha hi nya ke so lubo ge hi bulu kuntu ha go don ko singin bulu ba ni mara he ifata ine bota kana ba ko ba wo be ni bota nya me de be ta ti fantara arian ko mo wala mu yiti sudi kili ma ka ta e lun kili marata la hidu arian ko mo moti mun so di mo ma khali so ni li mana namu galu iko inna kuntelu munqalibuna ya anke nyawo nan tilbe sa gida ila rabbina mari godima ya anke gana men fo ya ko ken naba ngalla sa na lara ton fatan fam maba abila hala kilin ne mun bebe misali la mari godima ni mari mo fateto ba a hajun te fate gulu ne mutu ba ni li mari te fateto ise katale ala ko ifate ina la kisi ala la mo ihajun te fatira kenya hatinya ihajun to la sondo meme kono wala hanyanya ni woni nya tabanda namu wama tangim ko ente dibindi minna ndeli mafusila illa an amanna asabo mu ne banta ko ndeli korte mo wala banta to gondiya bibi ayati rabbina mari ko la ka ko min gena nan yan ko to banta to gondiya ma wala hake alje dibindi mate lamma tuma menna jaatina kaw ko na ringma bantu man to gondiya wada hake ige dimindi mai ko koy be ngeli sagota wanke sagota rabbana inata ihalon ko frawna ba kele ka fi frawna ha ikongo ma ka be na kele hi te ben ka be na la kele la nyamen naw ifanan na atala ma ala ko atala kan limaniya boy ba limaniya asema falin ne fu ka atala matara ile limaniya hasabati soniyato hasabati goriyato gola de fay maslani ba gola do bi gebe lima abe la di kan yado ma be fital haboli baliya rabbana inata inne kesile ko marigo ina ko ite marigo afurhi sabran mbati matare asaburu gi bon alena ntelima
نعم وتوفنا mbanti matara han nzatu timma muslimina mbekerin muslimoti yem yato be kuluriye Firauna han toro nyaw mbati matara ikanan fisali han nga bon fambulu nga kufo mem manfo nga kuke mem meke kalma bangi ko nya ayo yin karan konto fil wotu mato ata la sali mania sabati wura ha ha ko ala makila be وقال الملأ jaman na ta fo sile min go mi Firauna da mo holi nyama sile no atajar Musa yo Firauna ete be Musa tula famale wa qaumahu anala mo gomel banto to gon diama no le mo ala barisangol til yufsidu fo se tinyaro ke fil ardi misra banko ko ton ko njang mike sagoti ina to le ko munna hayim fo ha tra Firauna banti hakilu wal ayana ko men fo ko Musa na la mo lo ko be nyalla la misra banko di ma ngi to tinyala haje dig la ko e wala fo mo ya do wengeti afana ngilo de carton ويدارك يو موسى على بقول فننا خلا يتتوسيلن وآل هتكا إني لا جالن مثلا يلومن بما ده ما لا بارجيالا يهتكي هيتن وتوسيلن ألف فولي بيسيرينجا نعم أنا إن أتوفى نيوان يفراونا فراونا نيوان تيما نعم قال فراونا تنافو على مغولين alikana korto sanukatilu abuna'ahum abilarin lado sanaqtulu abuna'ahum ko sanaqtulu abuna'ahum ko nseni dinkeli mafakatugu nonte sanukatilu abuna'ahum nseni dinkeli mafaka nukatilu ki mafaka yala nyama nonte naqtulu ni mafakatugu ba munna Firauna ga dinke fa ho kele birasangolu to sigifula sigifolo yani sinna Musa be mugila ba sigota lundo tabanta bo baitul maqdisi kana du tele khibutungol be misra jamena khila sati be gad barasangol be jamena man fustol a hole fo kuru feler lalian ko ko dinne be na so men bila masiati nyala o ka ko ina ha me ka ha so to ha balu eka hanamba siati ya balutali ana tayin la silem barsango ni muslim na ha konota ganna be din sotula se mo fulale bula iko ke ne musu ha ubula garde ko ke ana musu ha bula ko hadingi musu en kanta ha ginna gite yamena hala sa ni musu me ha tuge ni din kelma kana tege karama ge ha ke han mo wuli bi woro la din ngene wuli bi woro le ha kana tege yani se na musa ni so Allahu akbar ana ke sile ite mi lo na atara la tibo se na musa mugita na ta muji wo do ko sile bari kavira mo fa ifanga nati kan fayem frawna mako ko nga hatilo soto dingenen kan nati go yimade banja ni ngala ko sene lundo be dara sila no jongo ni be baro men kan jena bla o place ba dingenen se ke ba dira place bari mbantala sa saya be ke ba di kan wori be ta kan ndele fara be timene diari dingeli kan nati go ma lun senasi bati mambalo nyinin konkote nyinin girite mengentite ndele bena la place hakili nyinin Firauna nyanyi la ko ma ko ka ko to nyal moti ka ko mba kele silin sankilin hadin ngal kan nate sankilin ya nyema alako si sosto ya to leke la ta munke ata na ta munke sankilin mennin dinge se kan nate ge me kan nate ge akono se na Haruna mugita usangalla dingi me kan nate sanga men kono se na Haruna mugita usangalla ya itijabe atara sankilin otambita ya lo sanfula sam membe na lawo kan dingi se kan nate kodi otambita sanga membe na lawo ame kan nate kodi otambita sankuta membe na lawo kasile ba san sabale be se na Musa ni Haruna te masana ni ko dante wala sang saba nan kuta memba kan sile dingi se kan nate menna se na Musa mugita wo sangalla amanta hi ifunti silen fo Firauna la samu ko ala hayta la wakati besi awaka ho keta dingel kanata keta hamo wulu bi woro la sota wokola senda Musa sene maringi hakel kila ta kan kafi Firauna hage senda Musa banta ala korte mo onyilino jama be mutiko to anata korte mo yili fahamu jama ni nyakoto anata fuka ko menkela halin kana kuke Musa dala mo langi lamara ngamen kila koto ba jani Musa be sotola no da mutima tugo hadingene kan te go da mutima e manna te la dingene ngal man kan te go da mutima mo bilu bi woro la fa hawo fa he ko keta ba sa ko la ka wo gata a woto silen atala hawle dali jam ko
sanuqatilu abna'ahum qala akoko sanuqatilu abna'ahum seni din kelima fa fa ko dam tatugo wa nastahi nisa'ahum idi musol ken zoltu ngarnti yato wa inna kontelu qahiruna ndele muno lati fawqahum ni lisanto wala gon tele bi katamala tele si katamala hino hiken sagoti won kumen na ko yoma Gala Musa kafo keta nyamen na Musa la mo tulo bula to kumoto e habaro damta ya daw damta Musa la mo ne ti bo lundo ata Musa ya Musa ke felen kande felen di ngene ngali kanati ke to ko janni be na lai akanati ko tanya men na afele wala la kan bo ko mutra nyadi kafo keta yamen na kala Musa ha abangeli qawmihi ala mo holi istainu sai be yamen ala made mari ngin billahi altalala ala atala le made maro ngin atala le bulu wasbiru ala hasabari toro ma membe lara ali kan firawna la mo hol bulu innal arda ala long sate dugo lillahi atala talimu yurisuha man asadi kele timohoma yasha mengadia bari fo sabaro ko madi min ibadihi ala jongoli nyama wal akhibatu ko gata nyaaw nyang ala bantan turin nyima lil muttaqina ala nyaamu holu wala ta banta ita hafo ko ni be to nyaka ko folo se ko le akel ga ni mo be sonne ma asa ko le ya bay har ana tat nyaaw nyang mo se febal bari ya sabari hang ala bang hasi ala bang sina lumenna be man si tan tutuku ala mo kala be la kafa Allah ya rabbi garu ina tanyi man bange se na Musa la mo holu uji na he ite Musa ngila lo nyin nan tele toro tale Firauna na la mo holu bulu min qabulu antatiana janni te be na nan kan to mena wori ke janni te be mugila hanan kan hakikilati toroti bulu baki kan na mo holu ndiri fara Omin badi majitana iyo ina ko lan kan fantu isena ma ko lan kan yin wato fantu gun Firauna man sen toro ato ama gala sena Musa ha bange yin asa adoba to rabbukum wajibila almari go an yuhlika aduwakum lundo be na la sila asali jaho halaki Firauna na la mo khol ali sabari lumbe na sila asali jaho halaki ويستحلفكم برنا هؤلاء على جسمك أسنعت السوخين دي سيلين في الأرض بانكوتو فينجورا برانتا لا بلا ونيادي أبي فيلرو كلا سلا ترى سنا فيلرو كي كيف تعملون أتل فلان بارنا يامي دسيلنا لا قواتالي جاهولا هالجيلا بانكو كتالي سغوتي أهالي فلان بارنا يالا سها نالي باراكوتا أهالي تانياما نالي من باراكو أهمين كدو الله هو كام تينا موسى قول بانجالا مقول ولقد أعجنا ala Firauna ka ku kolon to men na fota ka kita adunda sina Musa bu katra Firauna ma ngafulo folo men fo ala do ko ni akonyo awa ado felenti sabanyo ko felenti ko la kade akhadna ala Firauna ولقد أعجنا ala Firauna ala kunta nga Firauna na la muhol mutalle bisinina gala ja changi ja ata na ta munke ata na sangi fanan kuntuma ya sene woki ali halakita wa naqsin anin naqsi dola min as-samarat ila yiriyin illa la'allakum no la le kan fo say telu ya jakkaruna isi simma ka wando muta ba tara se gole adola mo kan ko to filolo ala ko ni be ala kuta ko kan isi ge to ge ka wando muta hasai sabanti woti fa ida ja'atumul hasana bar mo wala mi me ge to ge no ba mun ne jiko kita munti ning khera kunyima na tima masala misato ko ning sangi ga na ta ko la sangi na ta na neka ila dulali sinanta ya banna ya soto ya kende ya soto kalu isa fo kisan lana hajihi nyinne ben telien hakili be yinne ma nyinna haka e ala mo ko makale jotu Pointu semua seyatu. Bari jiko sabula ninja hankata do nata ku golang masibo ku do nata masa misato sangi jaman nati kang ba fuharia nata dangaro nata ise munke sileng ya tayyaru ise onoro jahu ya den bi Musa lela womang anim mo holu ma agu med ba fe ko isa fa ko Musa kafi hi jolon tilla jamano kan dum menna nin nor jaw ya hande nyolna na fe ngalinte kelati na landi fe ngalinte kelati telefante kende yari eso ploro fona ba mo hol fana so le foko e men duna bisi biata nun kuda hato ya men nawo
he hadiya de bara fana be diala he nyinga nyin se kele bara be gwala he afo dan ko lonten ko ba dan kadun te sa tare ji godo le bi ko ala dan namu yo inna ma ta'iruhum firana na la mo la noro jaho yawo inda Allah abasulo be atala batala atala yali walakinna akisara bari femba do bige la ya alamu imalon ko be bola atala le ya hanekan bari ibaro sabuna waqalu awai sena mun kesilen isena nyinne fo sidna Musa yenkene mahma tatina la hala ina tan telikan bihi la hala menti min ayatin kawa kudo la di tasharna ana ko fisin tel korte biha la halo wala famana hanu ntelinte kerin bi mu'minina la lati to gondi alati laka te busama kana la mo solo kuna hide na tan telikan la hala wala halati nteli kun ntela mahala nteli ben nya ko tole ala mo fana belege bayna to nyati mo kan yoto na atala banta kurati so de meken sabatila ala kutakule kan non da banta kurato ato de mek nya fingila na yidi aro wa no noro mate hala nya ko to tibet le finito ase mun fofo la sawa te tulo banta men to he ite din ko to ite be na la mun tintel mamel na ite dun na sa ite dun na tamen wala hakota te me wota fa arsalna tufana kaku gelin tabita menna man sabali foto doko anin akonyo membe la kirmari anin sinina ja sanjija kodi awa lulu lele fana ngena la sile mena afolo anan nyoho sile warsalna tufana na ta munke frana la molla na ta wa mola tasile alihim imaji atala inundation le weka wa ata munke ka wa mola na tule han frauna na la bol banta kure la senelo tele ke fem banta kati vio alta la hana wa mo sanga ya marsila hadigula funti dila wa mo wiata ya mte kenga wa mo ba wa mo mbe sama jamano yika mola ola ala wa mo la tila sa la difenga bi jammen na hawa ma be kunna ha be kunna tiya wa mo na ta na dum hayla sa tele kono nim membe laring ala laranga to wa mo hata ho mtafaka bari munna na ta kisile kawa kuti momo bay jamas gi fulale bigi al qibtiyu mel mo qibti ngoti firawna na mo hol togol ngoti anim bani israil mel mo sayyidina musa na la mo hol bari sangolu silen wol be sabati ringa menna hanna ha tara dola bum felente bari sangolu dola bum felente qibti ngolu firawna la mo hol wa mo sena ha fara bani sangoli ya la hana firawna la mo hol abesi bar sangoli ya bay satre bebe kena kulu kilinkan e bebe lo bera kilimba ala ko tun atala ha sembo gitida wo fana nketa dole ko wa mo tute ko na ko hallo ko kilin adam tata sibitilum atala ban sibitilum namu ka vo geda ya sinna musa mataraka sinna musa yemenkela wa mo imantanya ga ala matara ahimbo ka na botankan stogondia sinna musa atala matara gebe dum ta dugol soti ko yam fam manke ka fo kete ngamen nawo ihi bang ko ke mu kortele ti ko image ko ko itata ko fe ngani nga yo mutanya e man to gondia e hakari tilinke jaba to ku fusinte keli la e be hero to karu fula nyogo sire ngamen nawo ata na ta mun ke wol jarada anata to mo fana na sarti na to na ta la sarti masilen ton be ha to kello ba nim magi bare nga khibaro me ba ke ba folo men tambita to wahatul tambita to mu fenneti na nata ni siyata nyado ni lo ta sate kunna isi tilo hu fariale sate isi to mutali ni tilo lo ta tilo so lo tele ma mesi sate fa ma hajirasia ni sita sate ma kon ko le ke musango ba ite munke futi ni landi fenga ne sabe nyimini ameta miti bisa bole stabia bari tongo do nyimva frauna la fu tongo nyimbota tondo mali ba yinketa ya hakata tongo leti kama ba nyeko ina ta tondo olusena de olusena hafitu olele nyimi na tongo normal se futale hafitu nyimi hawli bari nyin lisena de fusinin landi fenga le mo ha nyimi ni kurata jiri jo me de fana mengi na hayiro hadi yo nyimi ha ngako ni ko ata silen nege ma fenga men bin loading hata fiti wala ko ibaji bila yalon
ton fu fa funtu نعم ka ho keta wo fananga lo hokun kilin ki kun نعم ila difena be kun natiada e hidara ka ko Musa No. mati matara ha kunya imbo نعم ya atala matara akwata atala matara ya men na doko memba ba doko a halo tilibola نعم anin tiligiru نعم atala ha to ya merka ko Musa jana doko lo ya men ali fata No. ka to tiligo do ha to tilibo to be fata talo ne do tata tiligo do ta wolo tulen ta kete ko ha to kilim mantu firana la molte نعم awa woketa wo boti ka nyamen na No. ko ngang ha jom mutanya kana ke indanku No. di kafirata ya kar kilinke ila hero fanantu نعم wo kola wo lukum mala mala a tongo fananta bi ko la silen ka ku jeli nyoko mo ditile ba lulu nyoko na ni nyoko wo mutu fandeti wamo wo kola woro lulu nyoko wo mu tongo leti woro nyoko le mu ditile No. wo mu fetu fetu me نعم bari fete me mu nyinti نعم fetu to kulunte de نعم yalo nte la fetu men lo o sigi wulole ma kodi ha susu ani nyin solu ani sa holu kodi fetu tali joti kodi نعم bari nyinta fetu na ta se sigi teli mo holel ma نعم hi susu نعم hata sigi نعم tongolu ha fe mendo mu ha to tu na kori ta o to ma نعم ila na ndifengalu ya fusila sa fetu tarala نعم fetu manda o farana de نعم bare ko bitungolu firauna na muholu nimmenga kino sigi ka ba dumla No. na ha bulo bula kino to na ba ta la mondo ta to menna kino na sita da to akifeto نعم iketo nyali sile نعم wa halo ko kilin keka نعم karma ma jahasi ta nyimma nim firauna la muho membe dumro ke koto نعم pour a kisi feto nyimma نعم ate munke bare sangolu نعم ila domo No. men me hanyi so ne dumru la No. do se ta hawle kar hanto nyini ko na jande No. na ya men no a hakini di ma men tabi wala subuma No. asa ko jande ko ngado نعم wo sa bulo blato na ko yo blato hata نعم wo ba do mla janna No. kilo be tala odato No. ba na ta hata ibla na dato No. asike fetu نعم hal lo ko kili نعم wo keta hidal kasi Musa kunyanyi ala banta inde dali yibulu na tanka ha matara ha bonka No. silo nyima na botanka No. c'est son No. na Musa tala matara fetu ko kana tureta نعم ka fo tan tinya men no kala la hajum tani نعم worante oti Yeah. wadda fadia dafadia awa kanin atodi anin toto نعم alla ta toto fara na saktima woro la نعم nyoho toto munata ke ya toto do nyilu No. sa kilin gele barata na ta toto lo wuyela sate ko نعم basan go be jang wo jang نعم toto mesi wulma نعم bar ni telebija men na silen iso toto kumba inegi ase la do kala laranga to No. katinti ha ke ko konko نعم fa hi fiti to to hawuli No. na fa kenya to نعم ne men ngata bi fenga sunya men na ka ba tere no tabi no muru gera to hi bulato نعم akita nya نعم atala me ko kula de نعم awa wo fana ngati li woro blaki ku ha ta sibito han sibiti نعم inata woke woro do mamata kamali Iyo. kodi wadama wadama ala na ta yelo fana bula toto fana نعم ihi bangnya na نعم wadama yelo fana na ta sartima نعم yelo siba jama نعم yelo se mo fatel No. ba yelo bota partout nimme nga gita No. a gita to ge na halo ada la hakki نعم na ha ba da la hakki نعم asita nyimma vrauna na mogolu ikoto filta ibe yele dinge dronne da ina ta bar sango do sil bar sango do ta san ko na gandi نعم ale annabi ko na ko ngam minyon fe gitaran kilinga نعم نعم asije ke gitaran ko na hala na hala da la do ba ta la da la jankar ma bangi ma ko na hala da ni ba minna No. na be ta hala do ya bar sango da to نعم gi na be ta hala te da yelo نعم ala be ko lamu asita nyimma No. do sa ko bar sango le ko he ko man jilo ban jem fala نعم mbele mi dronne da نعم kata de asena jam asena fu wen kona ko daele
asada ele asegi ke basango da ko Naam. ko kana kununde o sa ka e me da kuno ko no ko ra fa la hew ka to tu da to na to da to nyamen na o ka ko ken da to jam asada ele na ha ka da to asika da to yilo Naam. ka go keta ata la hi hankato fa na halo kun kili hidal ka sata sina Musa fa nangi Naam. nyimbo kan ni ken gota kan butugun mbeto ko diala le Naam. ka fu sina Musa o to du fa nan keta wo boti ka he ka la ha jo muta ko nyimba dal ko da mo yiti sago mama ta kamali akona to njoko keta munti iko sura kura kono ko qalu rabbana atimus ala amwalihim wastud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim Naam. wala ketina butu Naam. chenna Musa kafa haje ko sabo imbe banta kamali intu to gondi ada kunna few Naam. anati danka ko mari go banti matra few na mo gori kembutu ikhi sondo me nya bruwa Naam. ikana limani yake butu hi kafa hi mutalu mene janka tola ikana to gondi amo kilin kan to gondi nya butu kilin afula nyo bana ila na fulo meli fana bibulu nin sani be membuli ha ma ila ma ke kuro Naam. nin godi fita be membuli ha ma ila ma ke fito Naam. ata na tawli kila wala mu ka ku kono to nyoko Naam. baro be na ta manje do ha ata tata baharum bata habiti kundu Naam. namu ayatin ala hadari men be gara dan tigeten kawa kulle mu inti mufassalatin men be lan kila maran bari wa to fatan ni amanna hawo ya don kan dun kili nin do nata wa hatan bi do hana mufassalati lo yoti men be fatan da be lan kila mayaro Naam. fatakbaru furana na la mughalihi fanto bunya to gondiya ma wakanu e keta qawma mughalati mujrimina bel keta mu hukurumuloti de walamma ala da menna waqa الرجز كفي عنكتو واجبيات عليهم فرعون على مغول منا قالوا أصف ولما أنا هذا تما وقع الرجز نيجي عنكتو نينكتا عليهم فرعون على مغول كان تما نندو ناتا يكون تبيتا منا دي وامو ناتا yelo nata atodi fetol nata anin tonin totolo tuma ninja hankato late kan qalu istilafu ya Musa ite Musa udu rabbaka bati matarahi mari gokili lana ndele ha mataranye jandi han ala annabi ha mataranye ahadiyamma bima be barisa sabula ahida indaka abata men daliye abata dali men keliye tumodo nala tanka ningi matara ko ha mataranya isa mataranya sen yamba yana banta dalana ko ha mataranya ho kinya banta men dali bulu yanka to ko ta lamma la in kashafta rijiza silo nyimmani kata sabuta ha ira yanka to yin ko ta anna ha bon delikan lanuminanna wallahi nzo togondia laka iteyen wala nursilanna wallahi nze kilike maka itefe bani israila bani israila bani sangola nze bani sangolu blefe ala hata alifa sol isole foye falamma ala tumomen na kashafuna rijiza nin tumotuma ninga jahankatu men latika ningo kotota anhu ha boy kan ila ajalin pour ala ko hansa tama hum itelu balighuhu ya kan sita satu memma ijahum isa di tele lesle jam kusuna islahi do buruja islahi do tiya ya la ido men di ko stogondia meson fantagamuna ala hada linsira ya hankato la minum ikange silen wasabula ba kulu ko kon sen ta sare to ba ta la me ta sare ta fe atala habun ta saro ba dali fe ne alta ta saro la fe to misalo be le ko ni mene nding yeta mo ko ko bi ta sare fa be la kam ise la ka be awa ta la dunga si e te fangati woto namu فأخرجناهم ala nati bi la kupi sile fil yammi baharum bato sile bi annahum no kila ba sabo itelu kajabu ya fani yandro ke bi ayatina naka ku bele naka ku ko to ngamen du Musa bulite katra bi maji wa kanu ikata ghafilina min alalati anha ka ku mai mata kasi matala ta firawna na mogol be tahibi fili baharum bato karamone ha banje koni ha me arwano ko na ali yammu baharun
bari ko ba ka ko gi baharumba نعم bara arwano kono نعم ni yam to ho fata jango jang baharum man foji ba lado ko baharu نعم lado aliyam نعم ba ni yam to ho fata jango jang ku fula abo la ngini نعم jango jang ni silan ku biji نعم yamule sa fo arwano kono no jango jang نعم nin halaji ko biji نعم yamule sa fo نعم na ha baharu fo jango jang نعم isa taran non kisi ku biji نعم maji atala hada sinna Musa na inja menna نعم ko fa wahayna ila ummi Musa an ardihi نعم fa in khifti alayhi نعم. fa alqihi fil yammi نعم maji ko nga fo Musa nga wahayo la ta Musa nama lil hamo wahayo نعم ko ardihi sani idinga susu نعم fa in khifti alayhi ni silanta la kula fa alqihi ata khala fil yammi bata نعم maji hayamu le fono munna basilan ku be ha tara firawna be mu goli nginina نعم nim dinke sotota e hakalla tege No. tinna Musa mu gitenya menna aha mu goli khibaro me ko be na ala din contrôler nim kele nim Musa o sila bana No. ata na tay minne asransi dia masle ka ko ni sila ta la kula ala kan kira ko ne ha fa ibahato No. ha bonni e firawna na la mu golte نعم may aha in khifti na awa ana tayim fara fo tinna Musa ya ha baharu fo jammen nasile No. ima firawna na la mo hala gidingira fana No. ko inna ta ibela ko pisile fil yammi maji faragnahu inna ti la kupi fil yammi No. baharu to نعم ko gedo amma son baharu fargi a baharu fo jango ya tara hera ko le masutu yaruna ima tinna Musa dingira to ko wa hayna ila Musa an idrib bi asaka al bahara maji ko ila do kota ya ba wal fam falaka ba na tafara ba walu nyame ba da tafara fa kana kullu firqin ba bo be na ta kesilen faro be na ta kesilen ka tawdil azimi ko konko ba نعم ma ya farata nyame na sina Musa na la mo tabi ko ta do itata ko firawna na mo na ta ba bitti نعم namu وأورثنا القوم nata kedi ke mo hol masilen allagina Allagina. mbe mo hol makanu Kanu. mel tarata yustadafuna Yustadafuna. e mo mel la kan fulanu masharik al ardi مشارق الأرض misra bankukulo wotili bo wo magharibiha ومحاربها ana tirjigo nata non komandi beta hadi maketi sile نعم amai ba ni man ka ta da ta kile ende ni sabata ta sabar kuji kai firawna na mo holi hi siti sina Musa la mo toro le sabarita No. firawna la mo holi hala girin misran sati be na ta tuite sina Musa la mo holi sagoto نعم doli bonya doli ko masare kala de magharibiha ka bi shamu banku samu dugo tilibona tiljigo dugo le نعم allati التي mbabte sati le mabarakna Barakna. nga baraku da siya fiha Fiha. jammento nul mushamuti doli konya نعم وتمت kalmatu rabbika كلمة ربك amra mari go la kalimo na tala timma husuna Husna. hake nyima ana tala simma nyima ya na timmola ana bani Ala bani israila Israila. bani sangol masile نعم ba ku banta ga kan bima بما barwo keta nyima ya ti sabu lema sabaru صبروا isabaro men keta jawul la toroma nul mufrawna na mo golti نعم ودمرنا ma ما nata fembe halagi silen kana yasnau كان fir'aun يصنع فرعون fir'aun tarambe men barala misra kono nga be halagi habe kunnatiya wa qawmu وقومهم ana la mo gol نعم ni murti ta ta lama isin bubu ya tanga ya hakilo le halagi lu ya نعم وما كانوا wama وما nga fem fanan kunnatiya halagi kanu كانوا fir'aun na mo gol tarata ya rishuna Yarishuna. e ben kota ta la lo fenti be ben kota ta la bundu rinjambulu ata na ta na ta be huru ya habe la du نعم وجوجنا wajawajna bahara وجاوزنا البحر maji nga bahar men fo maji bata sigi amanja mu fo ya ko wajawajna al bahara البحر nata bala tege silen bi bani israila Bani Israila. barsangol نعم barsangol silen nati la tege bala نعم hila kisi jawul نعم. fatau فأتوا ba isita bala ya menna No. ko banta hiso men dolu fo No. sina musa da ge walu ge tintila ge farata No. barsangol tambita so ana na mo nata ibulata wul no fe ge bitti ko ne be halakita نعم ya halakita ya menna sina musa na mo golo hal kilman tu geto نعم be
kisita betta koko sena musa nata ni ya maro isle ka kali ngawa atala ya ma jamena lingan kuntili non nana ita hato awisa ngolu sile kafi boto jonyato firawna halagita hila kanto gole nya dam tasi ngani ibanta tu ifanna dum mena sina ya kanto ya ha gole gi burte sile ko isita nyamena kafi halago keta ijago le tambita ni telete ke bare saliman fatau ina tana na ala qaumi itambita mo do lukan sate follow mene beta fata sate follow men mai la kisoto itarta ina tam mo do lukan no ya kufuna wole be dumari ala asinami jalando le bato kan lahum yengi jala do le tumbe wole bulu sate wala wole bitirin wole bato kan ibol bato kan galu ina tam fo firawna halagita ge mento itiri kisita ge o man kan jale man kura jale singila e ko titan ya musa ite musa ijali ilaha mbati matare hamari gido tu lana ndeliyen jalan tombe membatula kama alihatun iko mari gibe la mo hoyli nye sati en ko nya men nay baba to nya men Allahu akbar ge man kura jale singila ya konta ko ni ada wala ge hafus kebi akana mo tere ite ko mambo kura bola halagoto ko jalan do tin men ni la kisi hafo mari go witanna butum na ayala ko dan tege ma ofo ala sena musa bange innakum he katen na mo hol ko mo hol ma ti tajhaluna al mujahilu ti jawte kulum balul ma ti jawte inna haula mo hoyl men gete mutabbarum ma fenga be mu halagi fennati hum mo hoyl be fihi e mento wala di galam bato mento te ibe ala gile ni la galam bato abi halagi li kunne wo batilum ma fenga be fana mutunya fennati kanu mo hoyl tarte ya maduna e men barati li balla wala ma ko sifa hatwali bala sayyidina musa na tabange aburikum ilahan makanu fononte obatilum ma fenga fana mutinya fenati kanu itata ya maluna e men barala gala sayyidina musa na tabange yen ahayrallahi aburikum ilahan yonte singini ndikali marigi doti ghayrallahi menta altalati boge nsa altalata no nyina ali ha ke marigiti atela hubatu wa huwa atala dum faddalakum atela jala atela fisi atela basangol la fisi ala alamin ali jamano nyimmo wala hafsa beti ba itela jamano ni mo jamano li jamano bente itela hafsa beti afolo man so se bo itela to na ba se bo itela to na be mo nim kila mo se bo itela to tumo fin ko tuma menna anjina ala hada kunta altala hatilla kistuma menna do abilarum lado wa itu menna anjakum altala halla kistuma menna abilarum arwano do tonya min ali firauna yani sina musa ji ala mu holu la lilahi iligula kule la mentabida itile bantangi na kisa ya hatala tano batu tuma menna altala yila kisi min ali firauna na la moholu ma yasumuna kun firauna na la mohamed tun satil la nene su ala ajabi jahankato nono gole ma be asala dika men alla kisi o matil ngi tola no matalati afolo yuqatiluna abuna gana na la mohamed turambas taran satil dinkel ma faara wastahiyuna nisaakum adi musolu so tungarante ya to wabala fasare fulani biya woto jara nema siyaman ne tarata fi galikum firana alijaholu halagoto nema siyaman banta tara woto atelier mirabbikum afata ali mari goma ajimu ne mo men ngabu bali mo ho jaho fata ala yana tu liberté to ko ne ma bale moto dolu ko bala ko la jarabiri siyaman ne be fi galikum kunya woto wori kunya da moti firana na mo bala ne ne jahanga to menna aka dinge li fala di muso to ngarte ato ha telefon bula bara gone ngada ala jarabiri bale moti ko jarabiri bale moto alien
min rabbikum men fatal margola ajim men ngabum bargo be nata sabro to ali budu hali sabarta atar nata ali bo ko to filo wa adina musa ala hadalin nata musa ni nanti asil hanino dia malahido dia ma salasina leilatan subi saballa lahido nata onino dia ma jandim betamila ya nata ke dalo ngana bo parti do reto firawna nala mo hol ken na ko bantaba musa la mo hol la wa to gina la dam tala sile janne la hidu ko nyim tata minto karaba ngi ko se na musa janne firawna be halagila ba halonne firawna ke be halagila ana hatala matara ko maribu manti matara gena kinna mo ho men ma ba firawna la mo hol ken be platoli igara nkinna mo wol bandolo bari sangoliti e kani tute ko bayha mbati matara ya kitabu do dimma ila dino sariya ngabe mento mese dante ge nonte ibe hamma de tuna ko fahamula aho matara alabu ala ko mbake la le mbanta so barake wato man sifo firawna nala mo wol be sigdal kanna iba te jonyala iba toro kan ninga tawrata do alibulu ala mo wol tena la titol tam iba fa ko mtanya stola mbe jonyato atu ni hala kita fiu matara hido di man se tarwata de ini la mo wol ya long iba tala bat le juso be lari wole fanan al tala batu nyas e batabi ko ya tala batu ni limana man sabatin takela barnong ni ala jusladi ma ihi bango ala batla kan sile ibe ko gelale wo misalo be le ko ngi france jammen dunya be dula be altala bato soni ata bo hobu janne bar duna be altala bato do no be guliyarin kun janda si afira be ni afrique jandi be tala joxe to folo fe ha pasia manta jandi be sile la joxoma ko di mel la joxe to bon ko fe hata ibi sal gem tala ji sumade ibe sugula siaman ne telefon bari jam abibi la bon ko bari jandi be la wulli la laran di ma woto ko hata ha joxe to hata sal gem muta duguta lama harakan kirim fuladi ata lama aso wala be de barata la tale modile bara la kem wato kem besila ite ken hal rebe di ite wuli ita na tses le hi bang ba sa je modole la ante bara lu menna ko kunta ida ta menna ni wala ma ala batoti ko ba inte bara la ido nyoho yen wolum ko kunti kunna i mari go hida menna ti belan silen ame sali fo ni tlo kurato kunkuto ide mo fala tala gitu ma yale moti tala ba fa lesle ko ibe gitu ntele ibe salaire tala baro mento wallahi nin sen kelo bi baro down tala 4 sewuli 330 sewuli wemi sawaji sta ha point ya hila baro down yo ntela sali membe kele bun kono inte mobilité nta jango yente barala ibe hulla ta sali ge memuta ni wolu musita sile mbadi masi banta hita ha sile ko kunti kunna ngam hakilo tuno ku bete ke ba ese do ligele nin abato sita la hanfo shitano fanansi dum mo isa ala to jam wojam asikata habaras dum ilin nonte ala ko yakasa wala hakke fuyi kha azim wodem ta ala batuko akani ila dunya nyini tinya akani aljama nyini tinya fonse no ho hakilo bu nyanu ba haguri beta ke ita somedi be ke be barada wallahi setano si tiginya sibitul ngurana pura saula ila dimasi asifata yugulia sino ho sidi i hadal ta menna atala e asabe to fonyobi tenenga benari tenen lumu i fatiha to filim bang e hata ni te to kuresi ha e mo ndati la tala hala sa tenenga be hata tenenga ha jungo ite be suba salla wa hatoli bare dimasi ken ite be suba salla wala hatumo he wota fo mandi wala be na sa namu wa atimamnaha awa zena musa atana tala likawa mbatala hido di mabari foni la mo ta liberté totale to ni jango fahata hala gita nti tawrata di wata rata silen wodita ma wazo menna ala bo wala masile adinya ma
ako anta dila maunya ba tala dalu le nam ko ana ata la hido dia ba ko tawrata be dili ma turu sinna konkode kan nam ya ha boyla mo golte me hata ha mbe tili bi saba ihi sara la mo wala ko ibe wole kela ibe ta tili bi saba li sunna nam tili bi saba o kono ni kurata sunna dolu ko do nkimma kono ngo tili bi saba be ko le sun karamo da bangema nam donc ma contre bi saba kama talu menna ka be tawrata lu nabulu hana dan tigala mo nam wadinga konna tanino di Musa ma tawrata la kitabu la wala hu taala bari 30 laylatan 30 laylatan bari su tan sabangol la hido dabu bari su bi saba nam mun ngaki gang wat mamnaha barna ta la timma silen bi ashrin hake su bi na ni nam abotoge akala mole ne ko tala banta lahi de ko ngata tawrata kam mabari ako ko mbeti libi sabale keba nam libi sabo ko no aha tata haruna de tu kunu wa hake a place ti hanja na bina nam libi sabo ko no kala tala batala han tata kan buta nam ninga tawata wala ho soto na kito be mento sena dan tegaliyan libi sabalo ne timbenare nam wote libi sabo atata libi sabo kama ta lumenna nam ba ti bisa wo be ha ke sungula nam ata ka te wala ho du nabulu fa sun folo nam donc makono ti bisa wo be ha be sun akurani ngi silen sahoma wala hatumo wala wa kan du nabulu to menna wo urana silen ako donc makono ti bisa bo urana folo ti bisa balun urada aha go seta aha akara karo to ko ada to ada to ku nyamen nawo pour sahoma bena torata la male ko le fanangi dala kaso ka tale ko marigo ko Musa atili bi saba tungu menke ka da sumo men tumbo bala ka ro sumo men tumbo bala ko misiku ma sumo tumbe dun nantel nuto ala bondema sa ya banta to kun ta so to la atala dal ka ko faida ko pour ya mal utarato wala hota bebe se warin malaika ba dan tan fem to ma ba bebe se warin awasa yin tilitan la kan ya sumu tilitan la ka kan ya to ko ko no ala ko ni ba ta lu menna sumo men be le malaika fa nga sewa tilitan kama la nya le ka ga bara la mo wali ken akilo be tilibi sabale ba tilitan wala ta kan sile ko fo gata tilitan wo ko no le sile Musa sameri hinya la kan ka fi Musa manna faida ta ha sulo ko fara tina ofana masari inshallah tamma awa karma bani munga ke silen ko wa adna Musa 30 leta ko subi saba amma ko to ya tigen na ko mo to tigen na tibi saba bara arwano ken ko subi saba ko di ko na tala tamali aktimma su tanna ni ha info ya do nga sumu fo le sa ko di e sungu duze ke tilo tole kodi awa itella sungu na be mo la sungu ni itella sungu tekili su itella ki itella di no to karama bange ko subi sa boy ko se na Musa ha bi le su tilla ba de su ko bantai ta ha fo ha atala be tulala na be mo la de ha subi sa be te sunna su tili imi sunna kat a suo fo janne ala ko ba be hakilo beken hakilo be tilto sumu bale mo dana hakilin de suto sumu aba ha suo le fo jan ala ko ha yita ha fo sumu men keta Musa bulu a suo sumu ne halati loka ndele ko le wonti lo le sunna te ko lo ni sari hala tan ka yaske sa no ma lundo kila sa salama wa a no keta la a wa to lundo asunta a sungu do ke bari nafila sungu ni asla wole keda asunta atafle fanga sunkar sungu le muti sunkar sungu asunta lundo a fo ala moholi abe sunkaro yin sunkan akoy yen koni sungu ikana wisalo ke ya be ad wisal ha sung hasu ni ntilo be jokki nyoko na me sunakat ko kanake ina ta ko kile ban ta ko kontel kana ngoy wisalo ke sallallahu alaihi wasallam ko ite dumba kena awo ko de ko yo konte danya nante danya tikinte de konte men gentite konte se si sayen suoto ganin sa ho hayele mari go hannami ahan danya ni asen na dumurndi asen nami ate dunte wonya
awa alkan misalo ke bari imame ito misalo ke la ha ka fiti ya to jomo sallallahu alaihi wasallam ana ta mun ke afadanga sungu atisungu ta lundo atuta jokila iti ya ami sunna kate amblata tilikilin fula sabanyo ka ba kela faida donkin min karo lota akoko ni min karo man lonu ko se continue inti hang ali ngala sa ngo continue inti hang ali bulu hala ta kura bala halo ngafo ka me ka tele bulu khususiyya to lemu khususiyya to bege kila mu golla khususiyya to kare e be kala limen nanin jamaa ta gonte kilinti itelu khususiyya to lemu kila mu gollu se tilikilin fula sabanani sa be sunya sai imi sunna kati fusi man kila ami torofa namba munata la sila do hila ni misalo ni kita sayyidina Musa namu fatamma miqatu rabbi Musa mari gola wakati lari na tala timma yen silen aribai na lela subi nani ala tala timma yen wala waqala Musa sayyidina Musa na ta bangeli ari abari yen sin Haruna dul Haruna tana hakilin akhlufni nte sohi fi gomi namol te ma jang wala goti atum place jam hatin ikunna nye wasilih ihira kunya tebe nye nkoma wala tattabi bari kana la batru kede sabila mufsidina tinyar la silo kana la batu fe wala kana bule tinyar la silo kwa hi sara atata la kunya walamma tuma menna ja Musa senemata limigatina ntela wakati la rengi yen wala joti tawrata be nabul wakati menna tilibina no yin kono o kallama rabbuhu amari go ha kalima nyoya go ha dalika adal nyoya baka mo bani kafi sena Musa senemata nyame na ta turusi na konkoka apati ku to muhammad 50 fata sinima bulaka ana ta sita konko manyame na atala hamina ko le bitakuna atunenda konko to ani minaho adunta abedu na nyamen na abedu na tala noro kono go nyaade fusini hawa mole mun dantan fem masla dingle mun atala habi jawara gema hana silen atala bi ningira manu abi atala noro kono til danto kono namu gala rabbi kafadu ta noro kono silen abenon abe atala dalitaye adata nyame na karama bangi ma kwata dalu aseleme ndella kuma ka aseleme tulu na bana atala dalitiye itulu baynya bay fatimati lulla ba be sabe le ko tulu sena Musa kafata la hadalika me nyame na atala ge nyogo ya daha modun taso na beto mo femme na ku hadiye ni ha kamme bela fin ni haje kafo kele nyame na arini a sekala sena Musa ha bangi rabbi mari go arni ko na gerindi ifangala anjuru nga felere ke ileka ila gala altala hadala lan tarani ite Musa menge dunya jam iben kamele ba integela walakin bari unzuru felere o kede ila jabali konkola turusinna konko men bida fete ala saka handi fa in istagarra makanahu ningam fan ita konko ngina na ta sabati adingira pet asabati taten kunta dingira kuman kala fa sawfa tarani adoba to ninga ngiti lesingi ko konko la sa silam sa ko karama be ko se na Musa hilo hiya lo turu turu konko jambani ya la karma bangi ko kila bangi sallallahu alaihi wasallam ba be bangira la sai bolen lumenna a misali ala gari de ala gari jam kunto kasaba hawle misali ako ko alta la hamunke alta la fa man so jato fa itala konkora de dan dali fentige asukutamento ka hanyin neke alallari sadulu ko kala rai sa noro ka leira la gare kasabu kontoni ka hawle ta haita konko na ko bujala a haita nyamen na konko telenta hagensen sina musanya ba falama kuntu amen na tajalla rabbuhum marigo hala noro la risa noro la gare leira kasabu lanke da maya lili jabali turu sina konko yen ja'alahu aha ke dakkan abibi katkatirin hagense nyohonka wa hara Musa
abe be gurjari nyame dakan ka fenga gurja nyogon to abe kaskar nyogon ka harra Musa Musa o jamen Musa bo ita jigita saigan abe kitiri ala dole ko ka ay fahari ka suma en bari karamo ba abange ko kitole mu ka man fa bari kiti me ma sembo bunya tele beteke akiti tala haketa iko mo be fahari e ba wo ma tar ko tala mo wo kena yamenna ameta han falamma tuma menna afaga senna Musa gilibulata afanku kito buta kunna ala akono kita subhanaka mari go seniye bayen mbata mfada saji ileka itema wa ana nte Musa awal mu'minina mbata ken naman tungu togondia folo mohoti iti atalama gorgoti mi matarabutu ni sifala karwa banje ko kila ha banje na sallallahu alaihi wasallam kolundole kila be nomori sallallahu alaihi wasallam yahudo nin lansaro madina ngodo ya kumo matla kumo to saba nyon tema yahudo ha fo lansaro nyinge abi kalila aho ka banti kali marigo me nga Musa la fisiya dali fe bema ku wala gistafa Musa ala al-bashar aho fo mali yahudo ho kala kaloti lansaro nyinge kila la saibo yin lansaro kama nginya men lawo lansaro ha tunti ala tutering kila hole ge amato ke yahudo kabo ke nato kom ko yamo ni atute mun ko nyin kali kalete marigila ka ko antala men nga Musa la fisiya hala sugandi hala fisiya adama dingel to molba nteli ndute la fisa fera be ida fisa te Musa ti kila nta mun bangi sallallahu alaihi inya bi da jigo nyimala hani fenga itela hafisa fenga ti ikana ita mo kila mun bangi ay sallallahu alaihi wasallam dolo har waya fulal fogi kamara bangi akoy yenko ko la tukhayyiruni min al anbiya dolo ko la tukhayyiruni ala Musa kali kana nafisi ya Musa ma non tali kana nafisi ya nabi multi atela hafite beti nyano de atela hafite nabi mo beti bari famma jigo kamma anunga baso dola rasi siyala ahay mbange usabul ala ko rasi siya habu dino to ba ni wolo nimki la ye atela hafisa be wole asuna fa to nyabi bu ntela hafisa Musa ti anna hafo abange kufo wole bara wulita habaso dole la ko la to khajiruni ala Musa kan nafisi ya Musa ti ada tamisa lola ko ali jamba dum sinin nin atala ha trafili ya merka habuto fe na habuto fe buto fe folo ibnu adama dige men folo banko be farala men ma hawri nte Muhammad de sallallahu alaihi wasallam o gena mun ita bona ita la ka trafisi de ko bari ko nim banko farata ma na wulita ka sita hage Musa be banta wuli wo be dandin larisa wala gadola Allahu akbar ka malon ko Musa ko le ultanya fatele folo ulta Musa nya para que se Musa tra be dandin larisa wala gala ko sabula kana nafisi ya Musa ti ko munna ko tumado ko alta la hala kito men kala dunya kon ko telenta nyata nyamenna akitita la handul ko ka fata tumado fa folo men la ta kan anata wuli alta la jana wole kyate sarati ten ate fanga banta to hayang nta mbata tara larisa wala gala bara hayim bangele ala ko habasula rasisi ala habasula fanto bayala anin habasula fannafisi ala itano fana non te beben tamale turran kila la hafsa bidi ba haka fa hala fa hafule ala hadisu doto ko anna sayyidu ibnu adam walad ibnu adam sayyidu ibnu adam walad adam wala fakhra ka tele mu adama dingli be ibnu adama dingli be kuntugo ta aljamba lo sin wasunte bento ala yin kan ka aljamba sin vantu jonyo
wo ba tele bulu fisimantiya jonyo atala bodu na tele ajabu sini ko bebe fisimantiya jonyo ko ta bulu ko hata baba adama ma hata bula baba ibrahim ala ko be ba tele ko to baro be na taya ako kali kala na fisiya musa ko di lentele mo tibi sa fole imani mtela hafisa yinti amani hadi tela hafisati to atala namu gala ana ta bange ya Musa ko ite Musa atala na ta dadi sileng ya Musa ko ite Musa inni nte istafaituka sa ngintele gani isugandi alannasi moholo mahila fisiya ijama no moholo biti udo bijam karma ha bange ko atala be ndalla kila sina Musa en lumbel na alayhi salatu wassalam ane Musa tambita kuma dolo taye moti sina Musa ya lo ngafu sa nka tata altala ta tarwata wala ko do dolo ko wala worowla dolo ko wala hakononto dolo ko wala hatang baraken ngasiya wala hakilin kenti be man kato tarwata wala ko nyin abedun ta sina Musa bulu wati kilina te manke ko arwano jita nyame atala ha be sa fe noro la ate fanga dafe hakura kana ta ha dan tige Musa en ko Musa wala ko nyin ta tawrata legi sa fe rato ya ta ha dan tige la mo ya ha kitota karma bange ko Musa ha tawrata ta ala tawrata taring a hala saha bala saha la mendo bato karan na hala saha hakura ala tawrata den ngala aha atala mangini ka kudola ako rabbi inni wajab fili alwahi talwatu wala hunna ko wajabtu fili alwahi ummatan khayra ummatin ukhrijat linnas ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari rabbi ij'alhum ummati ako ko marigo mbanta tawrata wala wala sa asai mbata tara sa feringi ko man tondo dige wala mu man to be to fismanteti wala bota atala wala bota ite atala bulu jigo do bi da isa munke ya amuruna isa mod ya mari bil ma'rufi kunyi mala wena hauna isa mod fatan anil munkari ku kondingi ma iko njato nyame daten ko rabbi marigo ij'alhum mbati matare holike ummati mantomati qala atala hadali sinna ada Musa yewono to ko tilika ko igana man to men la ku fo nya ko men joto nya ummatu ahmadu ko muhammad man to woni haki atala hanniya sina Musa ha akonyo kati woni ana tala sa ako ko rabbi ayi fanan la ko rabbi ajid fil qur'an fil alwahi ummatan humul akhiruna fil khalqi wal awwaluna fi dukhul janna rabbi ij'alhum ummati mari go mbanta tara tawrata fanan kon de man ton dol la ku fele danti ganinge ko itelle mu wala bangati dalo to mo wala meti ila banti tel dalali bari tele mu mo folo ti aljanna to dungu to aljamba mo sinim mari go mbanti matra ho ke ni man to wati ko tilika ko mengeto ummatu ahmad wa ahmadu man to ahabulo akonyo katuo asa ako ko rabbi kum ajid fil alwa ummatan anajiluhum fi sudurihim yaqra'unaha marigo mata intara tawratu wala woto de man ton doli be le forato ten ko wolula arahwano ila karamfen wo be tangari si soltole ndunya kudo la korosirin kitabu jijini men betan bita ten ya wodi mo men lima mo men makotoma jannim be man to inda ko gela wala kitabu metangano ba taurata ba injila ba jabura ba atigoli me ata habusi na dauda kola taurata ani sinna musa kola ezra sinna dauda
zabura de moti wala hata zabura tanga sayyidina karama la bangi ma ko taurata ni sayyidina musa ni yusa bin nun anu uzair wala hata taurata tanga no anin yusa bin nun no aba ka ko bar manto ni mbante ni lige No. wol dolu No. be sila kitabu tanga abi si solo to wala jota abi ko motole no ya tangaro so ni ya wulge no ntel dum ni ha do hala kitabu laka no kitabu men tambita no atigo sa to karang baranya bana no ay ba ta hunna abi de na to karang no ko rabbi ij'aluhu ummati mataram mari go ho ke man to no altala hada ko tilika ummatu ahmad no igana melige no ahmadu muhammadu ba gin kima sal ko man to no jinna musa ha ko nyokatu no ata en fanam bangi uh, ko rabbi mm, أجد في الألواح أمة يؤمنون بالكتاب الأول no وبالكتاب الآخر mhm, أحول كو يقاتلون فصولا للضلالة no حتى يقاتلوا mm, الأعور الكجام no ما ريكم من تاجي توراة كلام تودي نا ولا هو ينتودي mhm, من تندولي بيجي mm, يبينا لا مودو بيبتو كون ديارين كتاب فلوما كتاب لبما فلا بيكتو كون ديارو no Bologoti na be momenta bita membe na laba ni kitabu be to kon diara be ma no kili hala ni mfanan kan no faniya be kan wojang isa kele No. hato nyama be ma faniya kele la no isa faniya kele wonya da han duniya la ban hanasi No. isa fuma ko al masihul a'war no ko masihul dajjal membe na bola duniya la bangana No. nya kiringele mu No. faniya fo la ba No. ko isa tawo kele e hafaga no ka ko mari gom banti matara rabbi ijalhu ummati ko ke man to ti No. atala hada la yen ko in tilika ummatu ahmad No. ko mam muhammad sallallahu alaihi wasallam atala hada no ana tala sa aw rabbi ajid fil alwah no ummatan mm, sadaqatuhum no ya'kulunaha no fi butunihim no wa yuzaruna no alaiha no mari gom banta tara wato kono no man ton na ku fe de safarin akono ge no ila sadaqo no isa domo ikono li tole No. hata hi ikono Mhm. muna fanti ne moti fo kiri hala inga habara jo so tele basara ko farando ko no funa man do men lum tambita No. nin sada habota memma no ni ko karasa ko sada ko nyimbo No. itela sada ko se bonyadi No. isa bole meata de ko sada ko bo sada tu go bulu banna bulu hadu faro hada mo ha muna fanga na wonte de No. atala sa fo ko ta hala ko do kan ta haji hado mo nin sada ko ta si jigi hado mo nin sada ko banta ta si ta me jigi bardan tan fe ko no nin garanti ma fe le sena fe futu fataka habi kunna tinya isa ta anta ti goda amanta fanam No. bari man to ni mengen teng isa munke ganye fula muna fan fula de bay no na bota sada hati go bulu ban na bulu No. ay tala foaro men bulu No. wo sada bu khifala tep No. na khifala hadwa do nyinge No. abarajo hasabati abarajo soto e do nyifana nga barajo soto ala sada wata ka ko mari go konke wo ke mban to doti no altala hada liko tilika ummatu ahmad ko mambu muhammad sallallahu alaihi wasallam aja tala hanna no sana fo ko rabbi ajidu fil alwahi ummatan mm, ida hamma ahaduhum no bihasanatin no ولم يعملها no كتبت له no 10 no أمثالها أي كتبت لها حسنة no وإذا فإن عملها كتبت لها 10 أمثالها نعم. إلى 700 ضعف no فاجعلها من أمتي no كم ماريغو كم من تاسر التوراة كونو mm, من تنلبي ناري كونين على أهمية باراني ما دو كلا فإذا مبي كوني ما ينكلا لي نعم. نا أهمية درون no bari man na ke fe rodiama No. hanna ma ke No. ko se baragi kini safai no na tata baro ke No. ya baragi tan safai No. na da kan so sembo bunyata No. ya baragi so safai ham baragi kebe woro da so soto baragi baraki ni la kula no ma do manti matera ho ke man to no
atala hada lika ko atala hada lai ko inna ko katilika ummatu ahmad igana men fanan geten muhammad man to le mol fanan sallallahu alaihi wasallam asna mun foto ala silen aw rabbi ajidu fil alwahi ummatan humul mushaffi'una wal mashfu'u lahum faj'alhum ummati nga mata tara fanan ko wala ko yiko man ton lu fe de nari itele mu kanjur lalti ise kanjuro ke mogolien mogol se kanjuro ki ila kanjuro sita mogolien ifananda mogol se kanjuro men ke ufanan sita ita atala fanan ko rabbi ijaluhum ummati mari go mbanti matare ho ke mbanto ngoti asa atala sa dala en ko tilika ummatu ahmad muhammadu man to na o ga menna mari go nyimbe muhammad man to ko yo asa ko allahumma ij'alni min ummati muhammad mbanti matara mari go hanke muhammad man to loti na o dali bange atala nyamenna atala hajabi ayo ni na lasile ko wa ko ya musa ko ite musa he inni nte istafaituka alonte kani sugandi alam nasi igama no mo bima igama no ige wato men nate mbati sugandi hike na be moti hi sugandi hafirano halabi hi sugandi hatawrata yindima awanjana men di maten fo huzma afon tene bisalati ntarga ni sugandi nakiraya mbati sugandi hawdima madi itanoma obikalami anin ndani nyoya ifelenti tulubenna iba be tulubenna mba mbe mendali legi nteli hisugandi mo wokita no fanange fahuzuma awa fenta atetuka nga mendima taurata nyini mfisimantia nga mendima mma mendita no ma wota wokun ihake mina shakirina na wali nyima tantula doti ikana fo afo mamben natigema we ho soto o jara mun fo moye iko ko mo hi natala mo ma kunyima keleto bari ni binyalla ya kisifio ko mo membi santo ala kuto ali jama ngininto ina taw mai hi inyale la ala ko ni mata ni sifa soto iken kana dafa bar nim mo siati dunya ne mo nginto ko e kana santo la saha ikoto la saha wala ha ke me gitu itama ba ni ha santo la saha ise gitu itama ise santo mo fana hasidia ni man ta hata sifa so mem bi koto ni ho la saha ise ka we tama ise hinna koto mo fana tala atala jana o misalo le dante genge ane musala fongo itote sallallahu alaihi wa sallam